Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Salmo 30, Kapitulo 1. Idaydayaw ka, o Apo, gapo ta insalakan nak, ket di mo impalubos nga agragsak, dagiti kabusor ko. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ket, kumusta dagiti agtrain-training? Mabalin mo ka din nga isukat ka dagiti bakante a posisyon diti kumpanya? Nasayat mo't, ma'am. Nalakadala nga makasursuro. Nasayat mo't no kasta. Katala, anusam lata timang train kadakwada. Gaputa kasapulan tayo ida. Kurang tayo. Iso marigatan tayo iti trabaho. Sige, ma'am. Ket maragsakan nak. Taddanton kakadwa tayo. No apay lang amin ang masapol amang train da. Ket addamot di ta ti mabalin. Di dala makita. Kasla awan serbi ti daduma at tao no kasta. Nakaan-anos ni Sir Emer amang isursuro kada tayo anya, ay? Uwan nga rod manang. Isuasaan ang narigat ang masurutan dagiti isursuro na. Iso nga anusan talat na. Sana bali, inton makasursuro tanton, makatrabaho tanto matlang iti husto. Ken makainan ng tumatan ti mangisursuro kada tayo. Tapno maipampaminsan ng tumatan ti oras na iti trabaho na. Uwan, manang. Kumusta ti training you, Lani? Art? Saan kayo kadimot lang nga marigatan? Saan mat, ma'am? Sa maysa. Flexible mat ti mangisursuro kada kami. Kasta nga rod, ma'am. Kan maysa, adamot la kada kami. Nututukan mi ti araramiden mi. Kat uray saan da kami nga asistaran ni Sir. Iso pasensya kayo lakuman, ma'am. Tasabali mo't ngamin ti inturpos ko a kurso. Iso akasla agbabak to zero ak. Uray siya nga rod, ma'am. Sa anak mo't nga rod ang nakalpas iti panagadal ko. Taday tala ti multulong iti trabaho jay talon ti nararamid ko. Gapo iti kinarigat ti biyag. Awan parikot iti dayta. Tinapatag. Desidido kayo nga agsursuro iti trabaho. Dayta ti kang runaan. Taado nga minti kasapulan nga agtrabaho ditoy. Sakat, magsipanaw mo tinag iti daduma. Tadi dalakat nga rod maanusan ti kinadagsan ti daduma at trabaho. Manang Lani, Art, madamag ko man lang kada kayo. Asino tinang motivate kada kayo tapno sumrak iti kastoy a klase ti pagtrabahuan? Kastoy nay, Nelmi. Pudno ang nakalpasak iti panagadal ko. Ngam, idiadan anak ko. Jakon nakastrak iti trabaho. Gaputa nagaw awirak kat nga rod. Kat idi nagaplayak iti trabaho. Sa anak anaawat. Ta sa anak anakapasa iti interview. Kat ita, adak iti daytoy a factory. Kasta gayam. Sayang mat nga rod siguro, no inyaplayot in lepasyo, bak nang kayo mat siguro itan. Kat sigamat, Art, nagaduditang agkasapulan iti driver. Apay adito'y pailaang timayam. Apay, anya ka diti nakitam dito'y. Kat awan mat pagbaknangan dito'y. Gaputa adayo anangat nga to ti matgadam, numapan kay ti sabali. Pasensya kan, Nelme. Ngamkastoy ti may bagak. Saan kami nga imay ditoy? Tapno agbirok iti pagbaknangan. Imay kami ditoy. Tapno kitaan mi, no anyamot ti mabalin mi ama itulong. Prangka kamat nga agsasaoan niya. Sana bale, para makita, kasla di mo kasapulan ti kwarta. Madamag kumanlaang, sir. Ti anya, Nelmi? Apay ang masapul pay lang amang train kayo kadagiti sumrak ng trabaho. Nagadumot dita ti makabael amang trabaho kadagiti kanayunan at trabaho ditoy.
Anya ti kayat mo asawan? Ngamin, numang train kayo pa'y laang. Kasanon dagiti trabaho dito'y. Anas ken amasikaso no bilang. Taamangan no saanen amatutukan. Gapulaang iti dayta at training. No saan tayo amang train? Asino ay ti sumukat ka dagiti pumanaw? Ket no dayta ti concern mo, asan na matutukan dagiti trabaho, kastoy nga rod. No nga ta tumulong ka amang isuro, tapno mabibiit ti garaw. Jakay ti panagsasaw day di Anelmi, ma'am. Question na ran namit ti panang training tayo kadagiti kabarbarong agtrabaho. Ala, bayam ta kasaritak, no kasta ti panagsasaw day ta at tao. Nag-report kanyak dagiti dadduma a kabarbaro at trabahador. Amangan do day ta ti mangupupay kadakwada. Gapoy ti aramidan day di Anelmi. Pinaayaban ka? Tada kayat ko apan ka no agpaysuti na idanon kanyak. May papan iti panang komentar mo kano. Iti panag-training, dagiti kabarbaro nga empleyado. One, ma'am. Apay, ada ka di makitam amadi nga epekto na dito'y faktorya? Ibagam tapno kitaan tayo nga rod, noan niya ti kasayaatan ang maaramid, para iti pagsayatan ti faktorya. Oh, anya ngay, kumusta mo't tan ti papaaramid kan ni Sir Imer? Masursurutam ka di matlaan? Manang, Ken, nagmayat pa nga ron timbagana. Mabalin ko kanun ti maisalpak iti mabakantian to a posisyon. Tapno sa anak tulangan a driver laang. Ay, talaga? Ay, nasaya at ano kasta? Iso na laang, tamaguduan to ti imatang mo. Ha? Kasano kumamat day ta, manang? Siyempre, malaksid nga adda posisyon nga igamam iti unag ti factory. Ag-drive ka pa iti lugan. Tunggal ad appointment, may papan iti operation ti company. Un nga rod, manang. Ay, kunak no isulang ti trabaho dito eh. Ngam adda pa'y gayam. Ala, bayam, pagyamanam kit ni Nalabit, nakita da nga adda potential mo. Iso nga inayon dakan kadagiti matrain. Nakasarita ko ni Nelmi, may papan iti panangkon kontra na iti ongoing a training. Awan mo't makita kadakkel a makagapo. Tapno agkom-komentar latan, akas lasaan nga importante ti araramidan tayo. Ka ti maawataken kwa na. Saan na lang amin akayat ti masapawan? Saan mo tapin nalaingan ti kasapulan dito no di kat ti husto a panagtrabaho para iti kasapulan ti operasyon ti kumpanya. Iso a kasapulan siguro ngagpamiting kayo, ma'am. Tapno may lawlawag da ito abanag. Wan, talaga akas ta ti aramidak, Emir. Wan gayam, kumusta mo't ngay dagiti dua a kabarbaro a nainayon iti training? Kabaulanda ka di mo't laang? Wan, ma'am. Kabaalanda. Nasaya at nga rudno kasta. Anyangay Art, kumusta? Kabalam ka di manayon ang titrabahom dito yung factory? Kwa manong, padasak Saan mo la padasan? Aramidem. Panagkita kamin kan ka. Kabalam. Iso nga itapay laeng. Isagana mon tibagim. Ala, kakabsat, kas na kunakon. Agkurang tayo iti manpower. Iso amasapol tayo ti mag-train. Iti mainayon kada tayo. Saan la atapno pumartak ti operasyon tayo. No dikat, tapno ad-adupay ti maaramidan tayo. Iso anaskan nga agtitinulong tayo kitdi. Saan aday ta agkom-komentar. Kas kada mangup-upay ti intay ar-aramidon. Taad-adala nga awan na saya at amapasamak kada tayo no kasta. Ala, sapay ko tanalawag amin kada tayo dayta. Naimbaglakit din, tanagpamiting ni Ma'am Braulia. Un nga rod, manang. Tauray siyak. Idi da mo. Jack mo't maawatan. No apay ang nainayonak iti training. Agkad-kada ko maidi.
Jack mo, akas jay gayam. Wanya, kumusta? Ay. Okay kayo kadilaeng? Yes, sir. Ay, good morning, sir. Naimbag ngagsapayo, manong. Kastoy, nasaya at mat. Wen gayam, agsagana ka, ay. Ha? Ada appointment yu adwa kin Nelmi. Ada pang ibaunan kada kayo ni Ma'am Braulia. Kadwaan pa lang ni Nelmi, tapno saanin nga commute. Aramatan yu ti service vehicle tayo, kaya't sikat ti agmaneho. Sige, manong. Nasayat nga rin no kasta. Medyo adayo pa'y gayam ti papanan mi. Sapay Jack unay kabisado day tayo lugar. At tinasayat, damagag ni Nelmi. Nelmi, adayo ka di pa'y ti papanan ta? Medyo adayo pa'y, Art. Ngam no kayat mo, oray isardan mo. Taginan na ka pa'y, ang mga nunabanukan. Saan mat? Damdamagag lang. Jack ngamin kabisado day tayo lugar. Kasta ka di? Ayun gayam, naimbaglakit din ata pinalubusan na kanimam amang kadwa kanyak. Sapay medyo adayo, ti pangibaunan na kanyak alugar. Uwan nga rod, ngam okay lang. Trabaho mat day ta, kas driver. Amon, nakananos ka. Isumit lagayam akay kayat da kadagiti kakadwa tayo. Gapo iti makitkita da a performance mo. Kat saan ka nagkamali iti napanam adiso? Gapo ta kasapulan da kaunay. Manong Emir, adda kumakayat ko nga ibagag kada kayo. Kaya't sapay la kumatamawatan dak. Kanda kayo la kumanti makaamu amang ipakaawat ka ni Ma'am Braulia. Itinay ito nga ibagag kada kayo. Anya day ta, Art? Nabayaga kon, kas company driver yo. Nasaysaya at siguro. Numangkita kayo lat sa bali amang sublat kanyak. Gaputa. Sa bali mo tanti mapaspasamak. Diyak kaya ti maisagmak. Diyak kaya ti makabasol iti pada ka tao. Kat no bilang mapasamak day ta. Ang mga numaapektaran ti trabaho. Gaputa mabalin nga adda maikat. Kaadwan ngamin. Atunggal adda appointment iti ruwar. Kanayon na maibaon ni Nelmi. Kat siyak kanayon amang kadwakan kwa na. Adda sa baling aramid na. Kunakon ket. Agpay sugaan ti madamdamag ko. Kunak no chismis laeng. Ala, nasayat mo timbagam day ta. Sa bagay, adagap apply a company driver. Ket gapo ta imbagam day ta concern mo. Ibagak nga rod kini Ma'am Braulia. Day ta anaidanon mo kanyak. Agyaman aklaunay, manong. Ay, awan ita ni Manang Lani. Isungag may saak nga gawit. Ay, sapay rumabiin. Ay, insangbot ko pa'y ngamin dagiti impaaramid ni Ma'am Braulia. Ay, agawid akmaten. Tagluto akpay, apaman at sumang petak. Ay, agawit ka din? Ha? Nelmi, kunak no nagawid kan. Ite ka kadipay. Agawid ako maitayan, ngam nagsubli akta dagayam na lipatak. Ket apagiso, adda ka pa'y malagayam. Tapno adda ka duwak nga agawid. Ha? Kat sigod mo nga awid ka gagmay sa. Ay, gayam, apay nila kay mo. Di nakakadidagdagasan? Ala, umay kakit din. Italaang mat nga awisin ka makigidnan kanya. Apay, daye ka dilaang alani ti kayat mo akakuyong. Ha? Nas ka naliklikak na ito yung babae. Kwa. O sige, umuna ka langan nga gawid. Agawur tayo makpaygayam. Anya ka diti basol ko, tapay anas kan aliklikan nak, Art. Awan basol mo. Ngamamong ka di. Makadkadlawon dang iti kakadwa tayo. Ti kanayon mo nga iasidag kanyak. Kanti pan nakibibiyang mo kadag iti araramidag iti opisina. Apay, dakes ka di. Kayat ka lang matatulungan. Kananya ko man, no nadagkatakin ka. Apay, anya ti panagkunam iti kinadagkat yun lang unay iti dayje alani. Pangaasim ko ma. Di ka agar aramid iti pakaibabainam. Addan asawam.
Kat di mo kumamulitan ti estado yo kas agasawa. Kan mabalin ka di. Di nakiramraman. Kan awan sa baling aramiden mi kinimanang lani. No ti ipagarup mo kat adda relasyon mi. Gaputan na dagkat kami iti tunggal maysa. Nagbidot ka. Gaputa agkasinsin kami. Anya? Isu apang asim nilmi. Di kan umas asidag kanyak. Tas sabali ti motibong. Aramidan ti Diablo ti amin awagas, amang dadaal kan ka. Ngaron, salimot mo tam ti sasao ti Diyos, iti kasta, mailisi kanto iti basol amang isagmakkan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.